Amasan hiche Evergreen Official Video ve jouse le subscriber jouse kajanau salam kahin peuve. Tunin i channel uva dingin khangdong kingaiya kilungset ho anu apa ten aphatsah lou jeh uva lungsetna beiya mi that khat athahsah nau film ana sei u hite. Hiche film min chu Love Hostel akitin. Hiche film a kingaiya kicheng khangdong ho chu a teacher nu vin ichan geiya ahin boipi a, hoilai athahdoh jeh a mi phalou pan iti ahin tha ham ti film ahin. Hijeh chun nangin jong achaichan lunglut tah a ngai din ikitem uve. Loi le pai te ho, hiche channel hi navet teng subscribe nailou nahile lungset in subscribe neihin bolpeh in tin kahung tauve. Channel view hi subscribe ho sangin subscribe lou a ve atam in lungset in neihin subscribe peh teitei un tin ngailutna neitah in ikitem kit uve. Tun film isei diu chu sei pan tau hite. A film hung kipat pat chun Raju kiti gollhang khat in che ani din, anumeinu pan aphatsah lou jeh chun amanin jong apa video athat lhonin, keini hi court in phalna eipeh a kicheng kahi lhon tan, lungset in hiche Raju hi kaji dingin neisanpeh tan, tia video athat chu apan amun, apan jong mi phalou, mi thatpa Dagal chu sum apen, Dagal in jong Raju le hiche numeinu chu amanin lungsetna beiyin thing chunga ani lhonin akhailih tan ahi. Ajingkho hung vah in hiche lai mun chu police officer Rathi le aloi hon ahung vilun, thilong chu ahung lauvin, police hon hiche Dagal khutnung ahi ti ahepai ngal un. Hiche Dagal hi phat masa chu news a athitai tia hung kiso a, death certificate jong doctor hon ana sodoh sah u ahitai. Hinlah police hon akhutnung chu ahin he un, hinlah ama matna ding order aum thei pon ahi. Hichun a film scene ahung kikhel pai kit in, hiche muna mi bolthei tah numei tehse gunda nun atunu chu ama deitah khat toh kichensah ding agon, hinlah Joyti jong hiche muna kon chun ana jamdoh in, a teacher nu vin jong Joyti chu ahin puijin, adongmapa Amit koma ahung thei in ahi. Amani jong kipah tah in, pahvui a kiopi lhonin, hitichun court a din akigo pan lhon tan ahi. Alangkhat a tehse gunda nun jong Joyti jamdoh jeh chun alunghangin anu le apa ahung phoh in ahi. Hiche tehse gunda nu hin ama phatsah lou le ama hetna lou a chu numei henlang pasal hijongle koima ji aneisah lou ahi. Joyti le Amit jong a teacher nu vin a in a aumsah lhonin, amani hiva chun akisel lhonin ahi. Hichun mi phalou pan jong akicheng thah mi ni thao achap humin, meiya ahal chu ahung kivetsah in ahi. Hiche chu police officer Rathi in ana geldoh ahi. Rathi in jong hiche mi phalou Dagal hi mat tei ding agotna hinlah ana matdoh jou lou. News hon athitai tia ana sei jeh a chu ima ana bol thei lou ahi. A teacher nu vin jong Joyti le Amit chu court marriage bol din court muna ukil lawyer khat toh ahung un register ahung bol tauvin ahi. Hichun judge pan jong amani chu thudoh aneijin, amani jong kilom tah in ding in a insung background thu ho ahin adongin ahi. Joyti a insung uva anaopan genthei tah a ana bol jing jeh a chu court marriage chu bol ding chu ana dei ahi. Alangkhat a Amit hi Muslim family hin, apa hi sajoh hin, mi phalou loi phabep khat in apa dukan a thal ana koi uva, apa chu gagu bol a ngoh ahi a jail a um ahitai. Alangkhat a anu jong mitcho ahi kit in, ima bol thei ahi kit poi. Joyti ahile Hindu family hin, mi bol thei tah te insung ahi kit uvin, a insung uva tehsepi hi thunei mama jeng, thunei tah hin, ama phatsah lou chu koiman ji anei thei lou. Numei ji ding hihen lang pasal ji ding hijongle, aman okay ati lou chu ji nei thei lou ahi jengin ahi. Hichun judge pan jong Ahmed le Jyoti chu hapta khat kah a din safe home, pot thei louna mun a akoi diuvin thupeh anei tan ahi. Hiche safe home, pot thei louna mun chu Love Hostel kiti ahi. Hiche mun a amaho chu akicheng thah ngen, anu apa ten ahin holdoh uva le boina to thei ahi jeh uva chu koiman ahet lou ding, asunga amaho pot thei lou, asunga chu an aneh den diu, jan le eng hiche lai mun a chu akithah diu, court akai ni nikho tah kah uva hilai mun a chu um diu ahi. Hiche mun a chu Jyoti le Ahmed jong ahung thah u ahi. Hiche mun a chun mi tamtah ana um un, amaho jong chu amani banga insunga boina nei ngen, anu apa ten aphatsah lou ngen ana hi kit un ahi. Hichun Jyoti in jong taxi gunda chu video athin, nang nop le da umlou, date 22 ni le court nahung ding, phatthei nei hung boh ding ahi tin video athin ahi. Hichun gunda pin jong amani kiselna mun hol din, mi phalou dagar chu ngansena apetan, amu mun a thapui dingin order abol tan ahi. Ajeh chu taxi pi gunda nu chu lunghang lheh jenga hedoh ding chu ama lunggot ahitai. Alangkhat a, amani kichen jeh chun ukil lawyer pa jong a in kouvin dagar in agathat gam kit tan ahi. Ahmed le Jyoti in jong hiche Love Hostel mun a first night aman got lhon lai tah in, jailer pan Ahmed ahin kouvin, asajoh ho chu gang lamkai ho umna hotel mun a agathah dingin ahin soldoh pai kit in ahi. Hichu Ahmed in jong ahet jeh in police ho ahetsah in signal ahin pen, hiche mun a chun ahung tan ahi. Hichun police ho jong ahung un, hiche lai mun a chun akikap ton, amun a chun police ho le gang lamkai teni jong athi lhon in, Ahmed jong hiche lai mun chu dalhan ahung jamdoh in ahi. Ahmed hung doh kah in akiselna Love Hostel jong taxi gunda in ahet tah jeh in, dagar jong athatdoh pai din hiche safe home Love Hostel mun a ahin sol tan ahi. Dagar jong ahung in, jailer pa ti hiche mun a um jouse chu ban nei chan a ahin that in, Jyoti vang ana kiseldoh man in ahi. Ahmed le dealer jong hiche hostel lang chu ahin jon lhon in ahile, dagar in aloipa dealer chu ahin kaplih pai ngal kit in ahi. Hiche mun a chun chomkhat seh pi akikap ton, Ahmed le Jyoti jong ahung jamdoh lhon in ahi. Hitia ahung jamdoh lhon a mun khat a kisel lhon chun, gei ni toh akisuton, amaho jong ahung kilhon un, Ahmed thal in akap khah jeh chun hospital a ahin pui un ahi. Mi phalou dagar jong thal in akap khah jeh chun uicha ho kijenna doctor a aga kivetsah in, Ahmed le Jyoti jong gamchom jam dia akisa lhon in hotel a agih lhon tan ahi. Ahmed le Jyoti umna hotel mun a chun mi phalou dagar jong chu ahung kit in, hilai mun a chun gei teni chu anin athat kit tan ahi. Ahmed jong anu kimupi dia in a agachen ahile, dagar mi phalou pan anu jong chu lungset nabei in ana that kit in ahi. Jyoti le Ahmed boipi teacher nu chu koima dang ana hipon, hiche mi phalou pa dagar chanu ana hi kit in ahi. Apa phatlou jeh a achanun ana dalha a mun chom a achang a ana cheng ahi. Hiche aboipi ahet jeh a chu achanu that dia ahung le, hiche mun a chu Jyoti ana um khalkhal ahi. Dagar in jong Jyoti chu that dia ana got lai tah in, achanu ahung in apa koma, "Hepa, bol hih in, ama hi soldoh in," ati le, apa dagar in athu alahpeh pon ahi. Ahmed jong alunghan jeh chun taxi gunda nu koma ahung in, thal toh asuton Jyoti sopi Babli ji neisah ding agot ding tauvin ahung puidoh in ahi. Jyoti pan jong hichu amun, phat sot a pat anu umchan chu ana deilou, achanu Babli jong adei toh kicheng din Ahmed toh asoldoh than ahi. Aman jong pistol chu alan, hiche taxi gunda nu chu adoi in, koi tabang thu hin sei ama le kap lei ding agon hiti chun agan in, khat teni jong lungmong tah in ahin soldoh tan ahi. Ahmed jong apu ding pa phattheiboh akisan in, lhilong pumin kipah tah in ahung doh tan ahi. Joyti jong dagal in akhai in, acha tomo le thilei dinga ana khai chu jam ding agon a kitam tam le akitam doh in, hinlah dagal in apet pen in akap lih pai jingin ahi. Amit jong train in lampi ajot anga kah in Joyti sopi Pitru miphalou mi neopa jong chu ahungin Amit ahung that kit in ahi. Babli jong asamin amanin car sunga koni chun akai lha kit in ahi. Amit le Joyti jong meidil kom bohbang lah a kipah tah in akikoi lhonin ahi. Alangkhat a miphalou dagal jong auicha akitom tom jeh chun alhadoh le ajamin, agadelna lamin DI khat in atat in, atahtah din hiche lai mun a chun athi pai tan ahi. Hitichun a film jong ahung kichai tan ahi. Tunia ihin seiu hiche Love Hostel film a kon nangin ipi ngaidan nanei am? Jinei ding hi minu mipa thu ngai pha am? Ilungset khat toh kichen ding phajo nasah em? Comment a hin bol in. Tuna film movie explain ihin bol u, apatna pat achai chan hin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Pathen in phattheina boh hen.